Ni dau vaka tiko mai na siga vinaka edaidai, buturara ni lagasere era vola, ra kena dau soli tale ga vei ira na kena veivakalougatataki mai lagi na vuku ni taledi qai kena ikuri era dau lagata sara tale ga ka ra qiria na sere. Ena siga vinaka nikua, daru sa na vakabula sara kina Kiti Vunisasari. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, bula vinaka tale ga na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, kemuni ni dau vakamuri tu mai na sala ni kakamuri qo. Vinaka. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena vuku ni matasere na Seni Dawa ni Dela ni Dokidoki. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara ya vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai, e va tale na sere vou mai na Seni Dawa ni Dela ni Dokidoki. Kau tiko mai vei keda ena siga vinaka nikua. Osi ga e rawata. Ni talanoataka mada na kena ya noqu momo. Na sere qo kedatou sere tiko e lima na cauravou gone ni Viti. Koya. E vaka e uqeti na lomadratou ni ratou rogoca ni sa ra lagati tiko na veisere eso. Dina. Era cavuti kina veimataqali ilawalawa, ra biu vanua me ra lai cakacaka i Australia. Dina sara. Au qai wilika tiko qo me sa ika-23 ni sere e kerei mai vei ira na gone ni Viti era tiko mai vanua tani, era lako tu vakacakacaka, e. Vinaka sara. Au kaya tiko ni vaka eratou yavalati na lewe lima qo me bau dua tale ga na kedatou sere. Io. Sa mani vakacegui na nodratou gagadre. Io. Sa o koya qori na kena italanoa. Osi ga e rawata. Ia vei kemuni na veiwekani, dua tale na kena ni na rogoca tiko na sala ni kakaburaki qo, na Winter Crew. Ni talanoataka mada na kena ya. Na ka, na ceva kei Australia tiko na koro qo Adelaide. Ia na voiraki Adelaide tiko ni vai, dua na itikotiko, eratou lai vakaitikotiko tale ga kina e vica na gone ni Viti. Koya. Eratou lako, e sega ni cegu na nodra kere sere tiko mai o ira qo. Vaka e dua tu na gaunisala e vakacegui kina na nodra vakanananu, vakadewataki tale ga kina na lomadra vei ira na tua ni Viti. Ratou cakacaka na veisiga na beti moli, kau kila ni ratou vakarorogo tale tiko ga mai na gauna qo. Sa, dou sa bula vinaka. Ya beka ga na kena italanoa lekaleka. Vinaka, kei na Noqu Cakacaka? Noqu Cakacaka e kena sere tiko e dua na taciqu mai na Vusocawa Lailai. Na koro Nabasovi. Vinaka. A cakacaka vua na mataivalu ena tabana ni engineer. Na vica na yabaki ni nona cakacaka qo sa mai vakacegu, e talanoataki tiko i ke, e raica lesu tiko o koya na vinaka ni nona cakacaka e tiko ga mai tukuna, sa i koya na nona vuvale kei na veitokani vinaka vei nona radini vale. Vaka kina vei iratou na gone. Cavuti tiko i ke na vakavinavinaka na veika e sotava ena nona bula vakacakacaka kei na promotion e sota kaya, e. E raica lesu tiko o koya qo me dua na gauna ga ni nona vakavinavinakataka lesu na nona vuvale. Matata vinaka na kena, dau levu na gauna da dau guilecava tu, e. Da sa toso, toso tiko ga, lai sotavi kina na veika vivinaka oya. Ia vakavinavinaka ni vaka toka ya na kena ilakolako, buli sara me dua na kena sere, ka sa na bolola tu ni vakanananu ena veigauna taucoko. Vakarau meda na rogoca e dua na kena qo, na kena ikava. Keirau sa na vakamau. Na Keirau sa na vakamau e talanoataki tale tiko ga kina e dua ga na luvequ tale ga mai na yavusa vata tale ga au se qai cavuta tiko mai Cawalailai. Vinaka. A lako tale ga o koya vakacakacaka. E dua tani toka na kena italanoa na gone qo. Sa lai yacova na gauna sa vaka e vakila ni sa lau tiko na matai nodratou supervisor. E dua ga na marama ni Australia. Ena vanua ni nodratou cakacaka. Sa bucini kina e dua na veikilai mosimosi sara. Tauyavutaki kina na, sa sagai me sa tauyavutaki e dua na vuvale qo na gauna qo. Rau sa waraka tu ga qo me tatuki na lali ni nodrau veitube ena ika-18 ni siga ni vula qo. Sa dina. Me rau sa na veitube kina. Rau lako yani ruarua yani vale na marama ni Australia vata kei na luvequ qo. Rau lai dabe tiko ni vola tiko na kedrau sere. Io, me vaka au sa tukuna oti na gauna qo sa sega tale dua na ka rau rai tu kina. Au gadreva meu vagolea tale ga na veivotai ni sere qo vua na marama na tinana, dina ni sa yali. Sa rawata tu na nona itavi, me vaka na itavi ni marama tina. Nona vakamau e dua na luvena, e. Dina. Sega ni guilecavi na ogaoga levu sa cakava, dina ni sa yali. Sega tale ni guilecavi na turaga na italatala qase mai Gau. Ke vaka e vakarorogo tiko, sa votai tale tiko ga yani na sere qo. Isa. Na vakalevu sara, matata vinaka na kena ya. O ratou na wekaqu mai Lomaiviti e vana sara ga na vula. Na kena ya e rogoci rawa vei keda, vei kemuni na veiwekani. Dina ga ni na qai vakayacori tiko ena ika-18 ni siga. Da rogoca rawa mada na kena italanoa ena mataka nikua. Ia sa dina totoka vata na kena rogoci rawa tiko vei keda na Senidawa ni Delai Dokidoki, veiliutaki maqosa nei Kiti Vunisasari kei na katokatoni vou Keirau Sana Vakamau, vata kei na tolu tale da rogoca na kena italanoa ya. Kena iotioti ga, Momo Kiti, na voqa eratou a rogo toka ya ena sere, vakamacalataki iratou mada. Na gauna ratou se dau lagasere kina i tuba, ratou dau le tolu tiko na cauravou ena gauna ni katokatoni. E vagataki tiko ga na luve qo Saiasi. Io, na rorogo kece rogo tiko ga, e nona rorogo tiko ga o koya, e? O. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vo tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka levu sara tale ga kei na vo tale ni veikatokatoni eso sa da nanamaki tiko kina. Vinaka vakalevu sara Kiti Vunisasari, vei kemuni na dau vo tiko mai na iliuliu ni Senidawa ni Delai Dokidoki. Qai namaka tiko na sere vovou ya ena nomuni sala ni kakaburaki.